Ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwaweta kana ve na vata mũnene ĩlembeta ya Ũkamba kwĩthĩwa na ũĩ wa kũthũkũma na silikalĩ ũla wĩ kĩvĩlanĩ kwa oyu. Aineenea kana aneena kavindanĩ kala ethokete kyathĩnĩ kya umya kanisanĩ wa ABC, kyathĩ kĩla kyatongoew'e nĩ Archbishop wa kanisa ũsu wa ABC Timothy Ndambuki, vala Ngavana Mutula ĩngĩ wenda ene nthĩ masũvĩe maũsyao ala makwatie mĩũndanĩ yoo na kwĩvetangana na kũthoosya lĩu kwa thooa wa kwĩkya na ĩtheka. Caleb Kyalo na ĩlivoti. Kyathĩnĩ kya kũvingũa mũradi wa kĩw'ũ kanisanĩ wa ABC, vamwe na kũseũvya nyũmba ya masista kanisanĩ ũyũ mũsyĩnĩ wa Wote, Ngavana Mutula Kilonzo Junior wa Makueni nĩwaelesya kana ve vata mbaĩ ya Mũkamba kũtuma ndũũ na mũndũ w'onthe ũkwenda kũete maendeeo Ũkambanĩ. Mutula akĩtinĩa masinĩ sya kũnyasya mbemba ila inookie Makueni ungu wa mũvea wa ũĩmi, na vala waweta kana kĩĩ kĩothothewa nĩ ndũũ nzeo na ndongoi sya silikalĩ. Ithyĩ nũndũ twangendie, twĩngenda, na nĩtwĩtĩsye syĩndũ. Tũkanengawa syĩndũ nũndũ twambĩte ũtuma kyaũ? Andũ ma Mbooni mũkwona mwakĩwe lelũ? Lelũ ũsu umĩte. Tũnanengiwe ndũũ ila nzeo sitũ nĩ na Linturi, nũndũ Linturi nĩ mũnyanya. Na nũndũ wa ndũũ ĩsu, anaetie dryer ya mbemba yĩva? O vaa Wote. Ya 4 tons per hour. 4 tons. 4,000 kilos. Ũneeni wake ũkĩkwatwa mbau nĩ Bishop wa kanisa ũũ wa ABC, Timothy Ndambuki, na vala waweta kana mbaĩ ya Mũkamba nĩkosaa maendeeo kwa kwĩtha yĩ nza wa silikalĩ. Kenyans, na especially Wakamba, hatuko kwa serikali. Tuko nje ya serikali. Na ni vigumu mno kupata maendeleo. Kwa sababu hii keki ya Kenya ina wale watu wanastahili pale. Na hatuna wa kukata hivi watupatie. Hakuna. Na tusilale. Watu wengine wameona 2027, yeah? Lakini mimi naona 2032. Ngavana Mutula nĩwenda ene nthĩ maikakalaate kũta lĩu nĩkwĩthĩwa ve na nzĩa sya kũia lĩu, na nĩ ũseo mwene nthĩ akaia lĩu na kwĩsa kũũta na vei ũte wa kwĩkya ĩtheka. Kwĩ ngetha, nĩ yu kũtavya andũ, na we can use the churches kũmea, mũikate lĩu at a low price. Nũndũ nĩtũtonya kũia mbemba isu tũkata ĩvinda yĩngĩ kana mũkatũmĩe ite na kĩndũ kĩtwa moisture content ya above 12. Nũndũ machine yĩva, na stores yĩva, na me tayari kũa na mewa ĩkunia yu twĩ at 4,000 shillings. Yu twĩ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.